paali sõlm, selle tegemine ja selle avamine. Paali sõlm tulemuseks tekib selline aas, mis ei jookse kokku ja seda on lihtne avada. See on siin tööots, see on liin. Panen selle liini peopesa peale, et teen ühe silmuse, panen pöidla siia ristimiskoha peale, olen silmus kinni. Võtan tööotsa, toon tööotsa alt ülesse. Selle kohta öeldakse ka, et madu tuleb urust välja või kui tüdrukatele madu ei meeldi, siis võib öelda ka jänes tuleb urust välja. Et see tööots läheb liini tagant läbi, ehk jänes või madu jookseb puu tagant läbi. Et see tööots tuleb siia aasa tagasi ja tõmban selme kinni. Ehk siis jänes tuleb urust välja, puu tagant läbi ja läheb urgu tagasi. Ja tõmban siit tööotsast ja liinist selle sõlme kinni. Selle sõlme suureks eeliseks on see, et kui ta on olnud pikka ja tugeva pinge all, on seda sellegi poolest lihtne avada. Selleks tuleb see sõlm keerata teistpidi ja näete, siia on tekinud kand, nüüd siia kannale vajutades avaneb see sõlm väga lihtsalt.